y môr. Bywyd. Tarddler dechreuad. Heigiau o bysgod yn dawnsio'n loiwn y dyfnderoedd. Lluosogi'n y llu. Ac yna fe ddaeth yr olew. Tagodd ffynhonnau'r dyfroedd. Taflodd y dyn ar y lan ddarnau oedd y chymig llygredig iddo. Poteli gweigion o bop a gwenwyn yn siglo. Iwraniwm ynghydd dan y genllu yn clincian angau i lawr y canrifoedd. A dynion yn gorfoleddu y marwolaeth y môr.